Nyob zoo os. Pab niag nej tuaj ua si puas lom zem os? Los, tus hlub coob no cas tsis xaiv ib tug kiag li. Nyob zoo yawg hluas. Thaij nam ib tsis tawm hauv ho nrov heev ne. Tus hnav tsho liab es txaij tes tom no heev tshaj plaws. Koj hais tias tsis tawm hauv Fev los nyaj tawm hauv YouTube lawm. Es koj nyob qhov twg os? Los. Tej zaum muaj tus hlub kawg tab mas tsis kam hlub xwb. Los yog hais tias, tsis yog hais tias tsis muaj tus hlub, nws mas, koj mas yog ib tug neeg xav kom luag hlub xwb. Es tus hnav tsho liab es tes txaij ntawd hu li cas ne? Los, hu li cas? Nkauj Huab xeem dab tsi os? Los, Nkauj Huab xeem Thoj. Ho tus tom no ne? Los, tus ntoo lub kaus mom daj daj no ne, npe hu li cas? Los, qhia mas npe hu li cas? Tsis muaj npe, hu hais tias tsis muaj npe no yog xeem dab tsi os? Dag pom, qhia kom ncaj na. Ho tus nyuam noob es kwv lub kaus no ne? Cas es tseem tsis kam qhia npe thiab, xav paub npe coj mus faj YouTube seb leej twg nyiam ces. Es koj ne, npe hu li cas? Suab xeem Vaj los. Es nyob qhov twg os? Los. Kuv tuaj no, hluas nkauj mas coob li coob xwb tab sis mas ntshe muaj tswv tas lawm. Puas tas koj tias kom thaij koj tab tas koj hais tias tsis muaj lus tham lawm thiab no. Neeg los coob ho nyuj los ntau li na.